Jai hok, madam, tomare do ecche Chokri Police Station-ot dega gelo, te to hi karone eccho amare ekka bujei diba ni? Oh, actually ami gelle helle around 9, 10ta, AMSA ugure ekkan FIR gora oye, joint NGO-ttun. Te helle dinnobo tara dagi no don. Ami mone gocche dagi dibak, hintu dagi no don. Te Rajippe bile ekkene Longtala agegoi. Te se karone ami ecche di. Hitte helle benne diborot FIR gora oye. Te dinnobo dagi no dine Rajippe hene Longtala gelogoi aro. Te gelle helle belle ama OC sabe ikke in charge OC Dangu Deboraj babu te bile redot phone gocche de Rajippere. Rajippe hoyede nahi mui Longtala agong. Hintu ecche dibucche proman pelonge ami, ecche te Longtala jeyede. Ei se bepare ami ecche, te ei somosto hoda ami holonge SDPO bo loi, SDPO bo hoide helle 2 tai mane hamakkai te dagi dibo Rajibore. Ei senanore amare holode ai. E helle dinno ami bacche thebong, helle somoy ami bacche thebong. Jodi helle dino bidire dagi no de, further step aro lobonge ai ami. Juju bekkunore. Accha ma'am, tumi je AMSA, ekko sibe je hobor pan na ikkunu mane All Mizoram Sanda Association. Te sibe uguredi mane hi karone mane tumi mane ta ugure action lor sen ekka bujei dibe ni amare? Juju. First do tara je nahi mane AMSA do bahut agedi suno jeye. Ami mane hucchu step no loi hitte tara se lugeye guri gocchon. Te jehetu tara pajlami gotton ba tara iyebo, tara hi hoide sanda watto genuine guri sen do ami exactly hobor no pei. Tara aims and objective bo hi ami hobor no pei. Hintu iye hoyek din age, saptamulo age, tara ekka banner iye gocchon doi amar football ground-o. So, clearly agede All Mizoram Sanda Association guri lega age. Te se sanda watto iye gurinei ami ekkana sinte somme, hitte tara openly promote gotton. Te openly promote gotton jokke ama hucchu step lo puribo, ekko civilized society-t ama je ami bodro guri mane iye bekkani lugeye guri gora jai. Se jagat tara watto puro ekdom tara promote gotton jokke ami mile NGO ijebe ami silent guri thei no paribong. Mone gurinei ami iye mane step lobong guri amar ekka uddeccho loye. Hintu se pore pore tara aro viral gottonne, video dedon. Bele tara hi live dedon, tara mane hi clarification dedon. Sot dilakke aro tara iye hi hoide, sot ekko agede tara hi hoide hobor no pang, hi podobit age, geno guri. Ta hotte sanda bile no, sanda bile. Donation bile tara. Te ei jabot AMSA bo hi donation tulle? Hi tara hi karonor hi donation, homole donation tulle de? Ami dak pela tarare degan, somajjot, society bot no degi donation tulle. Te senotte ami helle, gelle helle, mane 7 tarigot, oh, sorry, 8 tarigot helle ami benne je FIR gocchegi. Te dinno bachor hoye, te ecche bere tor pede benne bele 11ta ejana police station-ot, ecche 9 tarigot ai. Te ecche hobor pelonge te bele idu oni Longtlai. Manjore ta juro juro somajje una different different statement dette. First hotte te bele redet nigile jeye scooty loi. Aro hotte te bele hi iye ada podot age. Aro hotte hi lungi lungi bile SP bo iye office-ot jene bile ama ugure complain gorello. Te ama ugure hitte complain guribo goi te? Ami hi gocche de? Te ini OC sabe jokke tare helle phone gocche, bile ta ugure mahila une FIR gocchon di, tor edok somoye eja puribo. Te bile hotte mui idu nei, mui Longtla agong. Othocho te helle idu elo, DC bo loi mille goi. Te rede rede jara lebo tana red no jebo do te oni, jar hei hei. Te ikkunu ta intention totally tar mane ta amare iye guribar. Senotte ikkunu te je amare SDPO sare je holo, mane tare helle 2ta bidire dagedi obo. Te helle judi 2ta bidire te no ejede oi, ami aro further course of action lobong. Ecche je ma bon ami tubeye, bohut hom tubeye, te ekdom ime amar ekdom short period of time-ot ami manage gocchi. Bek ma bonun egota o no pari. Hintu helle 2ta jokke age ami jurukkun ama town area-t ekko branch-ot nei hole ama 25 jon agon. 25 jon ama town area 11 bo branch agon. Te 11 bo branch-ot judi ami milile 100 guri obong, 150 guri obong. Se ma bonun bekkun eja puribo. Te AMSA president loge ta bidukkun colleagues agon, ta tara ugure bekkuno ugure action lobong ami. Gora puribo de. Senotte iben ole ami message dibatte de, ei AMSA bo totally hono somaje, hono iye hoide public-e babbe ma bone ei ibere iye durotto importance no dido. Hitte tara ei sanda wattolo tara hi ama dokke civilized society bot hi sikke dibar sadon de. Ama je sigon generation etton. Senotte iben mui ama jidukkun viewers sebak, tara ama iyegan sebak, tarare hojoli ei iye AMSA bore totally boycott gorana, condemn gorana. Te ikkunu judi je bacche thabong ami ecche din nobo, helle 2ta aro ei mane 11tar oi sebong hi oi, ei sen, siddur oi ai, ama abadoto iddur, sen ai, thank you. Bari pujo lok ma'am. Accha, mui aro ekkan hobor, tomattun hobor pebatte sembe, jehetu mane Sanda Association, ortat mane iben do ekkan mane besiri ward. Te mane totally mane tumi iben mone gorode amar future-ot, amar society botte mane effect guribo babode nai? Of course, iye guribo. Hitte ei jabot, mane bojong iye ekkana iye hoi para, mane social media-t. Ami degir, mane ekdom mane highly intellectual, somajot bor bor mane iye gunoyo guri jeyondoi. De suno ja mok pelenei pori mile, pori mok hari lodon. Te ei jinissan tara openly promote gotton jokkene, tar mane ikkunu tara sahosan barette, o madu, polana guri parat, ami te guri no pattong. Te iben domon guribatte ami mane hitte ei jinissani do obo, ekka ekku do haje iye solasoli fajlami guriyo gora jai oi. Te ei jinissan tara openly promote gotton, mane tara manuj jo sogon no bajadon de obode ai. Jenatte ei Sanda Association ba tara hakke hoide service, ta hon dhoronor service de? Hon dhoronor hi? Te Sanda jodi tara jodi Sanda Association fajlami guri oleyo, te Sanda banner an hitte tara watto hitte tara print out gurinei hitte tara somoy nigilebak, somoyan hosto gurinei hitte tara sob banner an jolaibak. Tar mane iben openly dega jatte ei somajjore tara hajar guribatte, somajjore bojong guribatte, tara somajjo je nahi young generation etton guro, amar je posabai utton, ji utton, tarare bojong iyegan, o, Sandagan hucchu noi. Hoyek dine iben judi ami ekku judi thum no guri diyo, bap-bei ma-bon lok, ei jinissan habakke, o, Sanda gurile hucchu noi. Hitte o Sanda ekku association agede bo. Hucchu guri pare de. Tar mane se dhoronor tara guriba sadon de, e se noi. Bari puji olong ma'am, sen hobor penei pe. Ta iyot do ecche balokkani jagattun je ecchu, dega jar. Te aro judi ba mane tumi do SDPO sir loi je hoda hoyogoi. Te je mane tomare time period de, helle 2ta bidiredi mane te dagi dibo de. Te judiyo ba mane sen te judi no gore de oi, mane te hi step lobo ar next? Sokkene do apatoto do ami hobor no per exactly hi step lobong, kintu ami olo guri no thebong. Sen to clear, ama iyegan de motive-an. Ama ikkunu station ama president-o nei, senior VP boyo nei. Tara ecche lungi bakki. Te helle 9 tarigo 2ta bidire judi daga no oi de oi, lage dok ami Longkla jeneyo ami SP do jebong. Hiya, e te e AMSA, je All Mizoram Sanda Association gurinei te je tara advertise gotton, promote gotton, eibe honodin register guri no paribakke tara. Guri no paron para ami guribonge. Tara somajjot hucchu honotte tara participate guri no paron para guribonge ami. Olo guri ami no tebonge. Ama ma bonune ami olo guri no tebong. Ami step lobong lobong. Hintu ami iye helle judi sebong, helle hi gora jai, se onusare judi hucchu no onde ami further course of action lobong, ami temmang solai guribonge. Okay, bari puji olong ma'am. Thank you.